Леле эгечим, бурун заманда тиширыула не ишлей элле десе, мени келиним неге джарай эди? Ой, Фатима, бир айтсанг а, хапар. Ма Хурзукда джашай эдигиз, не? Хурзукда джашайма, ма къызла муну, къарт атала бла, къарнашла бла. Аха. Ол заманда сеники, меники джокъ эди. Къайын къыз, къайын ана, къайдам, бусагъатдача бири омакъ кийинди, бири ач къалды деген адет джокъ эди. Анамла да китанам деучен эди, бу къызланы къарт аналары. Алада хычын, гырджын бишди. Ол къарнашладан туугъанла джыйылып барыбыз, анда ол гырджын, хычынны ашап бошап, юй джумуш бары сабийлеге тенг болуй эди. Бусагъатдача бош да джокъ эди, ол заманда гитче уллугъа тынгылап юреннген адет бар эди. Мени атам эгечлери Айшат, Гыжу, Аминет, Мариям бары олтуруп, бир къаууму кийиз этерге юрете эдиле, бир къауумлары да тикген джаулукъ этерге юрете эдиле. Тикген джаулукъ? Тикген джаулукъ. Бурун Къарачайны ма бу толу тикген, бютеу тигилген джаулукълары. Бир Аллахды, ма, мен кёрген, мен джашагъан, мен да 60-дан атладым, ма ол къызладан чыкъгъан кибик эди. Къоллары чемер эди, къобуз согъа эдиле, этге джёрмеге, сохтагъа къарачай адетге уста эдиле. Ма аладан кёргенибиз нете, мен да ма былайда элде 45 джыл джашайма, бетиме тюкюрсюнле таныгъан адамларым, терс этдинг деген киши да болмагъанды. Ала къалай юретген эсе, мен да алай барыргъа кюрешеме. Чилле джаулукъ тигерге да, чачакъ тюерге да, кийиз этерге да, кийиз къатдырыргъа да аладан юрендим. Аладан ёсгенден сора школ бошагъанлай кюйюз фабрикагъа кирип, кюйюз да согъуп, бу къайын джаны сюйрегинчи кюйюз фабрикада ишледим. Фатима, а ол тикген джаулукъну, мени анам хапар айта эди. Бир къауумла айла бла тиге эдиле бирини, дей эдиле, толу, толу тикселе, къаллай бир заманнга тиге эди мени келиним? Къайда, тюзюн айт бери. Бир ыйыкъгъа мен. Ыйыкъгъа ийнанмайма. Алай как можно бир ыйыкъгъа? Шёлковый, ну как? Башы къарап турады. Аллах берди, Аллах берди. Ма была ол толгъан, толу джаулукъну тикген заманда, биз къол, ну, бусагъатда гитче джаулукъчукъла, ау джаулукъчукъла, къол джаулукъчукъла дейди да. Оюуларын салып, биз да ма аланы тигип, ыйыкъны ичине, ма бу къызчыкъ, ма бу Лейла, кесибиз да былай къарап тургъанлай, тикген да эте эди. Сора оюуну да кеси сала эди. Оюу, джангы оюу, не? Бир кере аллай оюу салгъан эди, бир къумачдан, ма былай кюн ургъан, къумачны оюуун тутуп, былай гылджаланы. Ол джанындан ургъан сурат бери тюшюп, къара къагъытны салып, алай тюшюрюп тикген эди ма ол гылджа оюуланы. Ма алай, алай аламат, алай этип. Ма сабий эдиле, элни аллында сюелип, Ази бла Лейла. Мен джаулукъ тигип, менден джаулукъ алгъан адам эрге кетейим. Сора бир заманда ол акъ джибек къалып, артдан сора ол розовый джибекле, джашил джибекле, къумачла чыгъа тебрегенле. Алагъа акъ неме бла, джибек халы бла сырып, акъгъа кёк неме бла, джибек халы бла тигип, ой, бир аламатла болуй эди. Ну, в общем, къолларында къалмай сатыулары, ну, джаулукълары. Машалла. Ма алай ишлери. Элге баргъан къызлагъа алай эл алгъанлай. Энди ма бусагъатда джокъду да ол адет, джаулукъ тикген адет. Мени алай деп турама, неме, ол кольцочукъла тигиучюлерибиз. Розагъа да бир айтханма. Сюйсенг крест тигейим, сюйсенг неме тигейим, тигип берейим мен сеннге. Кольцочукъ тапсам дейме, излейме ол. Менде барды. Ну, а потом бир-эки бар эсе да бар. Алайын сатып алып келгенме, бир нерсе. Эй, джашагъыз! Харс. Бир джырчыкъ. Тёрге, къобузчуну тёрге, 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 тёрге. Роза, бу сюймеклик эдик, къайдаса деб, къатынгда тургъанлай да, былай къайдаса деб таралыб тургъанын сезинеме. Ничего, ничего, ничего. Эртден сыйланыу бара турады, багъалы джамагъат. Ма бизнича берекетли болсун тепсигиз, кёлюгюз да ма бизнича бюгюн джарыкъ болгъанча болсун. Сёзлери бла бир ариу джыр джырлагъан эдинг, джырлачы, ма кёб болмай. Аны джангыдан. Угъай, башханы. Бир затны джырлагъан эди, Нарланы бир ариу джырланы. Нальчикден бир затла. Ха, деб. Экинчи къатыннга болду, салдым. Алай олтур бар да. Аха, кетдик. Тохта, тохта, эсиме тюшюрейим. Неме, ол сен джюрюучю чегетледен аны. Ач бёрюле ойнайла. Машалла, машалла. Сау бол, Роза. Ма бу сен джашагъан тийре ма былай джарыкъ джашасын къачан да.